thekponlong. Lasonsi ASDC rat chari ke avelo pu non malom social media chatai along APHLC amaiphu J.I. Kathar kaningje alam aphuthak kedamtang niphai 11 arni ASDC rat chari asong pen pherangke amei phaponsi APHLC amaiphu J.I. Kathar jong hele chidip jong hele ne kali pusetame alangli ke BJP agency klembom puta ASDC amaiphu Chandrakanta Terang pherangke amei along pen arbokpon. ASDC rat chari asong ke non ke avelo. Non ke JCCPA alongsi dokoklo. Lasi JCCPA ke isi NGO. Lasi non kevangji election ahut ke alanglitum pen ke cherap thekthe. Lapen JCCPA ke isi NGO apot ajat apor tame chejordet tahai pu APHLC amaiphu J.I. Kathar pen kaningjepon alamthe non malom social media along keklang ham aphuthak pini ASDC rat chari asong pen pherangke amei kangnipon. Netum seat sharing pu abang ta haidi siksak piklo laso alam abang. Ajahak atum abang non ke mat pen lo ke sharing po. ASDC atum men sharing ji pulo mat ke ASDC ta non ke ave thudetlo. Congress na separate. Latum ke Congress pen lapen hala JCCPA pu atum non ke ASDC pu ke avedetlo ke ante. JCCPA pusi kedo. Anke JCCPA ke hala ke political party ta kali hala ke. Kopulo sharing po halatum pen. Lalo netum amatha kesung ante. Hala ke NGO pinak ke. NGO atum ke lake haidetlo te kopilo ne kechevardunji kopo nathulo te thangpo ekthe lake. Lason atum abang ke itum ke sharing nodakji lason abang ke. APHLC amaiphu J.I. Kathar alangli kaprek aphan NGO kipu tangte alanglitum ke NGO kalima. Lapen alangli jong hele chidip, jong hele ne ke kali pusetame alangli ke BJP agent asonsi nangklembom puta ASDC amaiphu Chandrakanta Terang pen arbokpon. Seta non abang nangtum pulo ASDC ke avelo ke lapuson pu ke, te ASDC meeting bisi nangdunbomlo. Kedamtang all political party meeting nangdun, kado nangdun lasi, ta kadokave labang ke motivated pusi pulo, itum abang ke. Ate ASDC abang ke registered political party. Registered political party. Ta alangtum registered kali mati. Si kado kaprek si NGO pulo. Alangtum NGO kali mati. Political party ke chibo te NGO so si function bom. Lasi lahai abang ke jasemet non langnap along lote SS pamelo pulo to nelitum ketheklong abang ke. Lahenlo labang ke alangtum neli pudakji labang ke. Jong hele alangli chidip pitame, jong hele ne ke kali pitame lake BJP agent si alangli abang ke nangklembom. APHLC arat chari asong atum ke, APHLC arat chari nangsengbin amat Karbi asar lamthe ason voso longri nangcholong pu asonsi, pholong akethe cholonglok amat joilut ta thekthe, chelephak ta thekthe, aphu heno daklo pusi APHLC arat chari asong aphan pherangke amei along pen abarim CEM Jotson Bey pen arbokpon. APHLC leader atum ke, APHLC pu a party chosengbin amat Karbi asar lamthe voso longri cholong. Nangtum ta arjulongbom. Voso longri cholong. Mane pholong akethe cho amat joilut ta thekthe, chelephak ta thekthe. Lasi non abang alangtum ke APHLC a party chosengbin amat labang kapijut ta thekthe, ta thekthe, lasi aphu heno ida asonsi neli theklong, nelitum theklong. News report, Karbi Anglong Live.